Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пархатарлӑ ӗҫсемпе пуян пулӗ. Уйрӑмах вӗренӳпе культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен умне пысӑк тӗллевсем лартаҫҫӗ. Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен архивӗнче ӗҫлекенсем, сӑмахран, тӗрлӗ районти окоп чавнӑ ват ҫынсен асаилӗвӗсене видеокамера ҫине ҫыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ҫуллах пуҫланӑ. Хальлӗхе Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Тӑвай тата Елчӗк районӗнче пурӑнакан 10 ытла тыл ветеранӗ патӗнче пулнӑ. Пурте вӗсем 96 ҫултан иртнӗ. Ват ҫынсем каласа пани тӑрӑх архив ӗҫченӗсем ятарлӑ презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех видеоинтервьюсем яланлӑхах упранма юлӗҫ. Ҫак ӗҫ пирӗн малалла пырать. Эпир ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Кашни района ҫитсе Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ ветерансен асаилӗвӗсене видео ҫырса илетпӗр. Вӗсем ҫӗр пӳлӗнче сахаллантарса юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та май пулнӑ таран эпир кашни тӑлӑх патне ҫитме тӑрӑшатпӑр.